khabang ni takute buksong lamsoko jotono tini ni video ni topic rok hwnka belai kheno abo khas sajaknai video wngnai tamoni himale chini tiprasani asuk montri kotor kotor tongtongoi se chini taklai je pass khainai tiprasa chini student borokno chubaya borokno naikolya thangui asuk minister kotor kotor tiprasani wngwi tongtongoi se kubuni bosongni borok no khai nogo thangui ri sarok rwi puruskar ri borom rwi phaio tei kok rwi phaio je borokno borokni future no bright bai khe khainai hinui o debashis dev songno khai chini sar suklacharan nautiya songno bo norok nugui mankhana bini video calling khai kok samani congratulate khaimani chini tiprasa student no kha asuk kwrwi bigra maisi masa jai o manai gupi mala tiprasong norok bo nugui khana boni family condition bahai borokno chubachai obono nang chini sar minister songno ang request khainai muchungo norok please borokno kisa chubajadi norokni chubachuk mangkha wngwi se borokni future te bright wngwi chini tiprasa rok borokni je imang je porna muchungmani poriwi borok future o chini tiprasani bagwi samung kaham khaimanai norok tabuk borokno sujok subida ri kaham khe pori rwkha hwnkhe borok future o thangwi chini tiprasani bagwi mungsa mungsale help khainai hinui ang uansugo hingkha hwnkhe o sar songni video clip kisa tiya nainai di বাবু কি করে স্কুলের টিচার না কংগ্রেচুলেশন হ্যাঁ দেখ আসবো হ্যাঁ জুলাই বারে আইলে হ্যাঁ হ্যাঁ জুলাই বারে আইলে আসবো তোমরা বাড়িতে ঠিক আছে থ্যাংক ইউ হ্যাঁ